kedamtang nili sami humility sopi. Kedamtang ni pai koira troxia ni Tejpuralo Aam Aadmi Party atum Chipatir people si Meikani po. Kedamtang ni phain kaya trogar ni Tejpuralong Aam Aadmi Party atum pen Chipatir people si ada porphai crazy ra chitima por malompen mai ing nipon. Bangso amai Dr. Kukil Borua pen si mai charipon. Bangso amai along ongdung aradatum chitong dun si ing samjen pen mai pachun pon. News7 reports News7 Notice. Langloksu kajakram sarong kedam atwarang kalwat gai no parpi gajok raratum kachilin kisuna. Kedamtang prea ceklo ni phain kaya troxiar ni anarlo porphai krehini ra achitima por malom. Nilitum News7 Notice apharang ke tum kahumbri damahut raratum pen nang kapachini dona tengke. Langloksu kajakram sarong kedam atwar along akalwat kahino parpi gajok raratum kachilin penang akisung chetong nangrong. Hithikulat kedam anparta kisukun yahut kachipon sita. Penanga kisung chetong nang loposi rata tumpen hang chethandun rinti. Lasi, nonamat prabjen pen bangso akalwat nang selam piserak nang poputa rata tumpen nang jepon. Anparta, karbeng na termas council EM Rajutisok, Bukulia PWD Subdivision Engineer pen cenglo, klembang piatumapan, rong thompli araratum, ningaklong pen kachon nang ripon padu. Langhin pen Mizoram Hanse, camera person Bharat Sahu, News7 Notice. Kedamtang ni pai koira troxia ni thenta ghat mate dongka chingthu pathua klamalong ingdengi thom Karbi Premier League Championship ke pathupon angdung kitipon. Bangso football ke pathu kachepate along aluhi aman pen Korkanthi constituency local MSC mate karbeng no termas council EM Rajutiso lapen VDC chairman Khogenti sotum chetong dun si RDP dun. Ingdenge thom Karbi Premier League Championship ke pathu kedamtang ni phain koira troxi arni angdung kiti along Malong Ari Club lapen Nogder Club atmang bongsi pathu pondo. Pupu kapathu kethe kachadai koya jok. Kelangdun arata tumta RD dojot pen aliracham pidundo. Nogder Club atum Malong Ari Club apan golni thapon si kehai anung e chepalong pon. Bangso football tournament kapathu Karbi Students Association dhentaghat aro atum si. Chepater pipon pen Karlitang Chon Erklo lapen Karlitang baburong pi atum amen pen kapathu bipondo. Kihai anong e tangka suri cap lapen trophy khonsing kro ahen pen pajerdun lapen runners up anong e tangka suri pho lapen trophy songja rongpia hen pen se pajer pondo lasom se ing samjin pen alir acham pen ing denge thom Karbi Premier League Championship ke pathu ponalong mesen pen pachun pon ila tumada penela kaya pamane tumada practice bom hai practice bom la no team pahai nei punchung rom sila la pu First itu na Premier League itu Premier League bong keceng pen itu na itim bitim do ni cari pom non cuma itim memang dan jula Samilang sopen long bamoning tin News7 Notice.